chelou. Tout il tombe. Je sais pas, il y a un bruit bizarre. Un bruit de mon coffre vert dans ma salle de bain. J'en ai marre. Trop bizarre. Bon là je me fais à manger. Voilà un petit peu la petite vidéo aujourd'hui. J'ai trouvé ça Carrefour hier. Ouais, c'est vers ce Carrefour. Des roches des sables. Trop bonnes. Au caramel. Il y a du chocolat blanc. Alors, sur le packaging, ils nous disent que c'est au chocolat Belgique. Chocolat blanc Belgique. Avec du caramel. Et chercher l'erreur. C'est pas précisé sur les ingrédients. Vive l'arnaque. Mais